그 다음에 할 거는 아까 보여드렸던 연육제예요. 이 제품 안에는 프로테아제라는 녀석이 들어있는데 초계나 파인애플로 방금 나가서 튤립을 사왔는데 한 송이에 5불이어서 한 송이 샀어요. 지금 꽃병이 없어가지고 물컵에 넣었는데 내일 꽃병 사서 다시 예쁘게 넣어볼게요. And what you did and the work you put in. Oh, honestly, it's not real to me because I'm not American. I'm Korean actor, and it's getting warning about my movie. It's just it's not realistic to me actually. 고구마 치즈볼을 만들어가지고 일하는 사람들이랑
주변 사람들한테 배달해 주려고요. 스테이크랑 파스타랑 먹을 레드 와인을 사가고 싶은데 종류가 너무 많아서 그냥 소주 사가고 싶네요. 배달을 끝나고 2차 배달을 가고 있습니다. 캐나다는 지금 날씨가 한 17도여가지고 너무 더워요. 각도가 됐어. 큐! 가자. 오빠 인사해줘요. 안녕. 안녕. 이거 너가 잘 쳐. 오빠 할 수 있어. 가자. 가자. You might think I've got it all figured out, but I'm as lost as you. And yeah, I try to work on all my problems, but I keep on falling down. I've been laying all night waiting for your call, waiting for you coming running back to me again. And I've been going crazy, looking at the photos, look back at the past, yeah. Was it all a dream? It might be dark outside, 오빠 인사. 안녕.